To, nelitum pini Karbi Rong Asar Amei, ante Nijang Karbi Rong Asar Amei pen nelitum pini pherangke amei kephan nangkok alam abangke lapu helo. Kedamtang Jakhong niphai 10 arni Karbi Recho abitung atum EM Molsing Timung hem kaprek kaprek asai do aputhak chingvai damji pu pen kahumri dam ahut paper media along kachethang phlup ke Karbi Recho aphan, Karbi Recho pen lapen abitung atum aphan akehai EM Molsing Timung abang man pipe lapen ke ko komarli pusi kehang pusi nelitum social media along theklong. Lasi labangso aputhak abangke ko lapen komarli pu Karbi Recho aphan kehang abangke nelitum Nijang Karbi Rong Asar Amei pen nelitum pinrem ponlo. Athema Karbi Recho ke inut khei along ke apo pinak, lapen ke arta le langdamji le puta apo aputung pinak. Ante alangli EM Molsing Timung konat pensi alangliphan ko komarli pu kehang ajakong kelonglo. Lasi labangke Karbi Recho aphan le kelang plot pu alam kalilo. Lake ilitum Karbi akhei along customary law lapen ke Recho, pinpomar lapen ke habe lapen nelitum rong asar atum aphan anta nangkelang plot asonsi labangke mandetlo. Lapen Karbi Recho aphan ningje pini arni ko pu hang tangdet aphi pulote nelitum Karbi rong asar atum aphan le kopisi kedolang. Vapen solon anta avelo lake. Lasi nelitum Nijang Karbi Rong Asar Amei pen ke nelitum alangliphan pinremlo lapen tongsekot pen EM Molsing Timung abang Karbi Recho aphan diya chohang nangji pusi nelitum pen ke social media athengno nelitum lam nangpaklang.